Beni torraus a una puntada noa de Arretzetas Antigas. Seus in Marmidda, seus in sa bidda de Tuili e seus benius a agatai in domu Cancedda a Manuela Mura, unu logu tropu bellu, totu infroriu e seus benius a scoberri is arretzetas antigas suas. No si dda perdais! Saludi a totus e beni torraus a una puntada noa de Arretzetas Antigas. Seus sempri in Tuili, sempri me is lollas de Domu Cancedda In, seus in cumpangia sempri cun sa meri de domu Manuela Mura. Ciao, bentorraus. Saludi. E ita depeus fai oi? Apu castiau is ingredientis e apu cumprendiu ca funt drucis, ita. Oi faeus brunniolus. Brunniolus. Ddus connoscis? De nomini però non ddus apu papaus puru, eh, sa beridadi, però cumenti si faint mi ddu depis nai tui. Is ingredientis? S'ingredienti principali est s'arrescotu. E tocat a nai ca est andau Pietro Mereu a ddu pigai ande maridu tuu Giuseppe Cera. Eia, Giuseppe Cera. Seus seus bennius de 'osatrus, tui, immoi deu soi benniu a pigai su casu de tui, s'arrescotu. Contasì unu pagu, sa cosa chi m'interessat a mei meda in custu programma est allegai de is ritzetas antigas, ma prus che totu nosatrus allegaus de su territoriu. Tui immoi fas unu atru traballu, però naraus ca ses unu pastori, de candu fusti piciocheddu as fatu sempri custu traballu. Comente est cambiau custu traballu in is urtimus trint'annus? E sa cosa chi a mei interessat meda est su su rapportu de su territoriu cun custa cosa splendida chi teneus nosatrus chi est sa Giara de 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 deu fui nandu de Gesturi, sa Giara de Tuili in custu casu. Po ti chistionai de custu traballu, ca no est unu traballu est una vida, e purtroppo s'est portaus a fai sceltas ca non funt sempri scioberadas, poita seus aciapaus a essi fillus de pastori e candu in domu serbiat a domandai agiudu tocat a ponni e quindi o mannu o pitiu su chi ddui fut calincuna cosa depiat fai sempri e custa cosa su piciocheddu Nc'est chi no dda podiat sufrì e nc'est chi dda pigat a curiosidadi. E deu seu unu de cussus chi dd'apu pigada a curiosidadi e custa curiosidadi m'at portau a ddoi abarrai trint'annus avatu e quindi est diventau una segunda vida ca ca m'at imparau a abarrai in mesu a is bestias e in mesu a is cristianus puru, poita ca depeus sempri imparai de sa natura is cumportamentus, poita nosu puru torraus a essi bestias a totu a sa fini. E nudda, candu apu cumentzau deu a agiudai a babbu, totu si fadiat a manu e andastis a carretta moventi poita babbu no teniat sa patenti e quindi mi fidat cun su burricu a ci portai su latti, a ndi torrai, a portai su mruzu e totus cosas chi srebiant po cumpletai sa dì, a segunda de su periodu chi fut si fadiat unu manigiu o u' atru Però ddu fustis a dogni ora, fintzas a su noti in s'istadi, poita ca tocat a andai avatu cumenti unu cani in mesu is tuas, po no imboddiai crobeis, po atopai bingias, is olias, totu sa cosa chi fut in su satu. Ma segundu tui in custu tempus non nc'est prus genti abituada a si sacrificai opuru segundu tui si podit fai sempri custu traballu cun in un'atra manera? Cioè cambiandu magari cun sa tecnologia, traballandu prus pagu, no isciu, poita comunque su traballu de su pastori ddu scieus totus, ormai sa Sardigna est una 'idda de pastoris, est una una terra de pastoris, nd'apu nd'apu intervistau unu muntoni de sa Barbagia a s'Ogliastra, a su Campidanu, a sa Gallura, e sa storia est sempri sa propria, tui candu fais su pastori Non tenis dominiga, non tenis sabadu, non tenis dì 'e Nadali, non tenis dì de Pasca e tandu cumenti sa genti immoi est est abituada prus a fai custu sacrificiu, ma si depit fai per forza custu sacrificiu o no? Chi est possibili a no ddu fai est mellus, però chi unu tenit abisongiu de traballai e portat bidea si podit fai su propriu, naturalmenti no cun is numerus chi nci funt immoi, poita ca prima is ceddas fuant de setanta otanta crobeis candu si fadiat totu a manu, chi ndi portat cincuxentus a meno che no seus in set'otu, e quindi innì intrat a fai. Fait sa cumparsa sa tecnologia, cun mungitricis e totus cosas, e si faint is carreras, chi non tenit terras pinnigat terras in affitu e si fait una carreredda po ddas tenni pinnicadas e si podit spostai puru calincuna orixedda. Però deu seu a favori chi ci siat sa modernidadi po podi nai ca calincunu atru piciocu puru si nci potzat agatai. Poi is cosas becias abarrant, tocat a ndi chistionai, a si cunfrontai, poita is becius trumatant de prus, però candu dda biviant 'onnia dì scoberriant cosas ca oi curri curri non si bint. Eh si. Est s'ora chi mancat. Si 'ogat a curri a fai tanti cosas, però certas cosas non ddas cumprendeus poita non ddoi abarraus. E certu. Ti potzu contai unu particolari ca narant sempri, babbu e atrus tzius becius ca candu fui piciocheddu, no nc'at prus canis cumenti a prima po i crobeis, prima fuant bellus, furriant crobeis, abarrant, su cani ca no est tontu, at imparau de su meri. Candu immoi su meri furriat a bidda, o furriai su cani puru, oppure candu ddu at u' angioni pitiu, chi tui no ddu straullas, su cani si ddu pigat a giogu, ddu podit mussiai, ddu podit bociri puru, e no ddu est su pastori ananti, ita est sutzediu? No est crupa de su cani, est crupa de su pastori. Prima invece s'omini ddu fut avatu cumenti u' cani a totu E ddu straullat e cuddu s'arregodat e bessiant bellus is canis cumenti is pastoris. Ddu imparaiat a si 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 tenni is animalis e tandu fut unu fut mellus de cuddus de immoi ca cumenti Candu depiast pesai u' cani in mesu 'e crobeis, ddu depiast pesai in su periodu ca fuant angendi, poita s'obrei po difendi s'angioni atumbat Quindi su callalleddu pitiu andat a gioghitai e ddu pitzireddat, cuddu obrei dd'atumbat e su cani cresciat cun sa timoria de s'obrei, finzas a candu fut mannu ddu rispettat. Cussu fut su periodu prus indicau po pesai u' cani, per esempiu. Poita ddu imperat de candu fut piticheddu? Si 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 si, poita cumprendiat ca sa mama non tocat non tocat a ddus tocai, invece chi su meri ddu straullat un'ora dopu chi at fatu sa cosa, ita cumprendit su cani, nudda. Ma tui pentzas chi sa Sardigna perdit su pastoriu, tandu cust'arti chi teneus nosu ca seus, mancai nant ca seus tra is prus bravus de su mundu, perdeus totu, naraus, poita chi perdeus cussu non teneus prus nudda. Tocat a cumprendi de cumenti est nasciu de fai su pastori e innui si podit arribbai a fai su pastori. Quindi a dì di oi deu pentzu ca no si pedrit, no si pedrit poita sa Sardegna est una terra no po fabbricas, est una terra po po pasci bestiamini, po fai trigu e custas cosas chi chi s'at sempri poderau un'identidadi po cussu chi s'ant connotu. Quindi in s'arrexina Nc'est custu de allevai e de pesai, dae is tempus de is nuraxis e mancai prima puru, s'omini s'est sempri arrangiau a dda seletzionai po contu suu sa bestia, cumenti ddi andat beni in base a su territoriu chi fut e in base de is zonas chi no ddu iat brobei ddu iat crabas e chi no ddu iat crabas ddu iat bacas e s'allevamentu in generali e totu cussu in base a su territoriu ti 'onat sa possibilidadi de fai unu tipu de traballu. Ma deu seu intendendu poi meda deu apu abitau cuindixi bint'annus in citadi, in citadis mannas, poi seu torrau in Sardigna perou poita tenia bisongiu de cambiai sa vida, ma segundu mei nc'est unu saccu, unu muntoni de genti chi bivit in citadi ca imoi est cambiandu propriu sa mentalidadi, 'olint torrai in su sartu, in campagna, a fai una vida prus sana, a papai prus beni, Poita peri ormai candu andas in unu supermercau sa maggior parte de sa cosa chi bisi est arribada de su de Cile, de Sud America, no est prus cosa chi fait nisciunus e ma a su mancu a peri tenni un'ortu t'agiudat a essi prus sanu, cumprendi? Poita immoi sa genti est fissada cun sa saludi, ma est inutili a si pigai pastiglias po sa saludi chi papas mali Cumprendi? Quindi segundu me cussa sa su segretu, nant qual è il segreto della longevità dei sardi? Est sa vida tostada chi faiant cuddus pastoris. Su pentzamentu miu, scusa chi t'interrompu, sciis call'est? Candu benint, e deu chistionu a bortas cun stranierus e americanus, chi 'olint benni a chistionai de custus centenarius de sa Sardegna, e ita papant e no e cumenti biviant, e deu ddis naru, ita no papant, poita ca traballant e papant pagu E cussu, e tui aciapas u' omini chi oi tenit cent'annus, custu a pitiu at cascau fami, no est chi andau a pigau sempri su chi 'oliat issu. Deu apu connotu genti chi a piciocheddus a cida intrea, cust'omini teniat prus de norant'annus candu mi dd'at contau, a cida intrea si papat cancu ou tostau e u cancu fundu 'e gureu in su sartu, a cida intrea e fut srebidoreddu, u' buttillieddu 'e acua, poita mancu si nd'agatat butillias, bufat cun su cragallu de cancuna mitza. Est biviu norantases norantaset'annus cust'omini. Eh si. O si no, o cumenti unu beciu chi apu connotu deu de Baunei ca imoi tenit centudus annus, ca candu fut piciocheddu in su Supramonte si papaiat sa fita 'e lande, fut fut cumenti si narat argilla ammisturada cun su lande, buddia e cuddu chi abarraiat ddu segaiant a fita e si ddu papaiant, marigosu cumenti su velenu, però prenu de tanninus, cuddu chi tenit su 'inu. E is atrus ingredientis? Limoni, arangiu, farra, tzuccuru, tzafarau, ous, pagu pagu lievitu po drucis e a ùrtimu ddi poneus pagu pagu sambuca. E biu una ampudda de. E poi ddu ddu frieus cun ollu. Tocat a ddus friri in s'ollu. Certu. E intzandus sa primu cosa chi fais? Sa primu cosa de fai est s'arrescotu, ddu depu strecai cun d'una frochita e poi mau mau ghetu totu is ingredientis. Intzandus maridu tuu fiat pastori, faiat su pastori, immoi. A pitiededdu faiat su pastori. Poi aciungeus is ous. Brunniolus ddus faint sempri in Tuili o est una cosa chi non. Si fait po is festas po carnevali, sa fritura est sempri po carnevali, però poi donniunu ddus fait candu 'olit, candu tenit prexeri, chi tenit arrescotu in domu, mancai ndi dd'avantzat u' pogheddu e si fait brunniolus. Tui ma si no ca ses de de Gesturi ma custu papai traditzionali in linea generali s'assimbillant o o agatas diferentzias? Si s'assimbillant, ddus faeus agualis, custa est sa ricetta Ma is brunniolus ddus faint ingunis? Si, ddus fadeus, ddus faint in Gesturi cumenti ddus faint innoi in Tuilu e in is atras biddas. Mancai no ddus tzerriant brunniolus, ddus tzerriant arrubiolus, ci sono. Arrubiolus, est berus. Ddus faint in Cabesusu, in calincuna bidda de Brabaxa puru. Arrubiolus e benit de su colori poita candu ddus fris diventant arrubius. Pagu pagu sceti. Ehi su mancu frimat u' pogheddu. Custu est unu druci, intzandus unu si ddu papat a pustis de su de su prangiu. Dopu prandiu, a merenda, dipendit. Tocat a ddu traballai beni, depit essi sciuta sa. Si, s'arrescotu tocat a dda ponni, si, tocat a dda ponni a a scollai beni, ca chi portat soru meda poi dopu si si scoppiant. Una ricetta facili custa, est che non non si tenit mai gana de de frì, soprattutto, imoi ddi ghettaus su limoni de sa mat'e 'omu. Unu bellu pagu. Si ddi depit bessì. Depit essi biologicu cumenti as nau tui, asinuncas ti papas sa cera puru. Chi est tratau chi est tratau de mexina no andat beni. Imoi tratu s'arangiu, sempri de is matas de 'omu. Ma is giòvunus s'acostant, meda funt giòvunus in Tuili? Eh, is giòvunus megant de si nd'andai, poita in Tuili non nc'est traballu e andant a circai traballu foras. Innoi o fais su pastori o fais s'agricoltori. E intzandus custu podit essi unu problema po sa bidda, po su benidori, ita at a sutzedi? Spopolendi·sidda Megat a ddi si spopolai sa 'idda, seus sempri prus pagus, is giovunus abarrant is becixeddus, chi funt sa su pilastru cumenti? Su prus funt funt beciteddus si. Eus festegiau una femiedda chi teniat chi at fatu cent'annus de pagu Ma tui as nau pastori, si calincunu giovunu connoscis chi fait su pastori, chi si nci ghetat a traballai sa terra, Si poita a sa fini po abarrai innoi s'unicu manera est de siguru de fai traballu. Innoi o bivis de pastorizia o poco c'è da fare. Deu connosciu unu piciocheddu chi candu ddu faiat Giuseppi su pastori, narat sempri, 'ollu fai su pastori 'ollu fai su pastori, nosu ddi narastis ca no, issu ca giai e est bessiu pastori bellu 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 bellu, ddi praxit, ddu fait cun passioni, mancai siat pitieddeddu de edadi. E intzandus funtzionat a sa fini custa cosa, podit funtzionai. Si. Tocat a tenni gana. Depis tenni gana, cioè traballu nd'agatas e dipendit de ite chi 'olis fai in sa vida tua. Cussu lievitu pagu pagu poita depint. Depit lievitai pagu pagu, candu ddus fris, a su mancu si gonfiant u' pogheddu de prus, papaus in bucca, aici ddus imbriagaus. Po is festas puru po nai santus o sagras, is brunniolus si faint o su carnovali est s'unicu momentu chi nareus est unu druci de comunidadi? Po is sagras in Tuili nci nd'at duas de sagras, cussa de su pani arrubiu e quindi cumenti druci 'ogant su su pani arrubiu. Brunniolus cumenti apu nau prima si faint prus po po carnevali no. Poita ddu frint a sa fini. Si, poita est fritura. Custa est pronta. Immoi? Immoi tocat a callentai s'ollu e fai brugnollu. Tui ses prontu a fai u' brugnollu? Ah ddu potzu fai deu puru unu? Chi 'ollis si. Ci incarrero a imparai deu puru. Immoi castiaus chi est pronta. Ma e tui Manuè però a sa fini su chi fais dd'as unu pagu costruiu in is annus e mancai sa genti scioberat propriu de de benni de benni ande tui poita proponis una una manera puru de abarrai impari e e de papai cosa traditzionali cumpartzendi sa mesa, podit essi custa una manera puru de Deu pentzu chi sa genti 'ollat benni a innoi poita agatant cosas chi in d'u ristoranti no ddui funt, poita sa coxina chi fatzu 'eu est sa coxina de de nonna, de mama. Antiga. Antiga. No s'agatat prus. No s'agatat in nisciunu logu, deu ad esempiu fatzu su pani indorau, deu fatzu su caul'e frori, tui as a nai su caul'e frori si podit agatai in d'u ristoranti puru, ma mancai no est cotu cumenti ddu fatzu 'eu. E quindi deu meda bortas candu benint a domu ddu nau, aberrei u' aturu 'omu restaurant, no acanta mia però eh, prus atesu, però aberrei, chi teneis gana 'e coxinai, chi teneis gana Ma una bidea puru. Ma su traballu ti ddu depis u' pogheddu circai puru. Inventai. Poita su traballu no est chi ti bussit sa porta 'e 'omu eh. Però chi tenis gana 'e traballai ddu podis fai. Ti depis ponni u' pogheddu in giogu. Depis tenni gana de de fai de fai tastai is cosas becias chi s'ant imparau a nosu. Poita immoi andendi a innantis diaici is traditzionis chi ant imparau a mimmi mancai non sia becia meda, chi sigheus aici no no ndi fait prus nemus. Tenis arrexoni, ma sa manera puru de si setzi in sa mesa cun su papai traditzionali est puru sa manera de de abarrai impari, de s'agatai in d'unu logu impari cun atra genti e. Innoi innoi sa genti chi 'enit a innoi depit tenni gana de Lassai a una parti su telefunu. Su telefunu no esistit, poita teneus atras cosas de depi chistionai, a su mancu u' duas oras su telefunu ca si ndi scaresci. Però innoi est su bellu su bellu de papai in domu mia est ca sa mesa est una feti, non nc'est mesas de dus, de tres, de cuatru, totus impari. Chi 'olis benni aici. E poi sa cosa bella est ca depis papai cun mimmi puru, cun mimmi e cun pobiddu miu, chi cussu andas andas a su ristoranti ristoranti, poita custu no est u' ristoranti, in domu mia si papat su su chi c'est, su chi deu, su chi Su chi ti potzu cumbidai e ti ddu cumbidu cun totu su coru però. Ita fadeus, frieus? Ses prontu? Deu seu prontu. Mo ti fatzu biri u' segretu chi m'at imparau birdia mia. Po biri chi s'ollu est prontu a frii, si ponit u' arrogu de de prupa, ddu is? De prupa de pani? Eh, poita chi s'ollu est prontu depit friteddai diaici. Chi fritit diaici bolit nai ca est prontu. Est prontu. Bolis provai? Dai, provu. Aspetta, faimindi fai una pariga a mimmi e poi ddus fai tui. Tui ses lestra, deu no ddu sciu. Eh, passu passu. Prova. Dai ca ses andendi beni, ahiò. Ponindi prus pagu, no, preni sa cullera beni, in tundu, in punta poniddu, aici. Dai ca s'ollu chi est custu est tropu callenti e s'abruxant. Aici, bravu. Un'atru? Dai un'atru. Bellixeddus però funt, eh. As biu poita essint, si zerriant bruniollus o arrubiollus? Poita s'arrubiant. Poi dopu chi scollant ddus dopeus poi cun su tzuccuru. Acabussai in su tzuccuru. Ehi Custu est su chi as fatu tui, totu trotu, mi. Bellu mannu dd'apu fatu. Chi ddus fais totus diaici nci 'olint tres chilus de arrescotu. Eus acabau, imoi ddus passaus in su tzuccuru, aici. Circaus su pratu. A tipu tzipuleddas funt. Bellu. Bellixeddus. Bellixeddus? Eia. Là. Poi si funt bellus unfraus. Buconeddus propriu. Deu apu acabau, imoi tocat a tui a ddu tastai. Su traballu prus dificili at essi. Ma ita fatzu, ddu, va bè, dd'obergiu mancai est callenti. Deu mi dd'ia a papai intreu. Su laddu. E poi po papai bruniollus no tocat a pigai sa frochita, papa cun is manus e lingidisiddus de su tzuccuru. Cument'est? Matzosu, no est matzosu, andat beni? Dai unu atru puididdus e pullididdus cun lingididdus. Brava, mi praxint meda. Non mi nd'arregodamu nimancu, fortzis no dd'emu mai tastau, mi praxit meda. Seu cuntenta. Est propriu unu sabori antigu. S'intendit su tzafaranu? Me, si no, s'intendit totu, est unu un'amisturu de de saboris. Bellu diaici. Intzandus, is bronniolos ddus eus acabaus, immoi ita si fais, Manuè? E immoi fadeus is cuguxonis pollitus, sempri de arrescotu. Andat beni, intzandus allichideus e ajo a coxinai is cuguxonis. Ajo. Tandu Pietru, eus biu in camminendi in is puntadas de sa trasmissioni ca una linea chi acapiat meda totu is biddas e citadis est sa pastoria, pastoris, brebeis e totu su mundu chi est a ingiriu de de sa pastoria. E innoi in Tuili puru, in Marmidda, eus connotu, ses andau a chistionai cun cun d'unu pastori, intzandus. Est su maridu de de sa protagonista, de Manuela. Arrescotu, su s'ingredienti fiat fiat cussu, acapiau a sa traditzioni, a su papai, contasì pagu pagu. Ma segundu me sa cosa interessanti de nai po custu est est custa, segundu mei is pastoris depint cumenciai, ddu scieus ca candu tui fais unu prodottu de calidadi alta, cumenti podit essi de ollu, meli, totu custas cosas, ma depis essi bravu a ddu 'endi a su pressiu giustu, poita chi tui traballas e non ti ddu pagant beni, tui a unu certu puntu naras, boh, Mi soi orrosciu de fai custu traballu, non si guadangiat prus nudda, sa genti comprat a su supermercau, poita sa genti depit benni de mei a comporai sa cosa? Tandu deu depu imparai, immoi funt circandu de fai peri s'Agris, Dipartimento de s'Agricoltura de sa Sardigna, funt circandu de imparai peri a is pastoris a si bendi sa cosa insoru, poita segundu mei sa diferentzia est propriu cussa, Chi tui pensas ca sa cosa tua ddu scis puru tui, poita mancai candu girant is erbeis papant erbas diferentis, su lati e sa petza funt mellus, però tui ddu depis comunicai, depis arrenesci a ddu fai cumprendi a sa genti, aici tui podis ddu podis bendi però a coranta eurus a su chilu mancai su casu e no a binti, ma depis o depis circai unu mercau auba. Coranta euros est pagu o est normali su preziu e depis però circai tui de, poita segundu me sa cosa est custa, sa genti depit diventai depit acquisiri cumpetentzias chi non tenit o o pensai de si fai agiudai a personas chi ti podint agiudai. Custu balit po, est bessia a pillu in sa trasmissioni puru sa cosa de acapiada a sa cosa 'e papai puru, chi unu produsit Perdit tempus, ddoi traballat e a sa fini cali est sa relata cun su cummerciu immoi est unu mundu prus mannu. Certu, unu mundu prus mannu, cumenti cumenti nosu circaus sempri logus in retzetas antigas auba nci funt personas chi faint prima de totu cosas chi non fait nisciunus, cumenti dd'eus bistu in totus is puntadas, ma genti chi impreat cosa bona E tandu custus però mancai no arrennescint a si fai pagai su giustu, poita segundu mei si faint pagai peri tropu pagu, poita chi tui papas sanu cumenti chi siast papandi in domu ti depis fai pagai de prus, poita chi andas in giru sa meda de is logus auba papas non papas prus cumenti unu tempus e tandu segundu mei custa cosa andat pagada. Tandu Manuè, ita si coxinas immoi? Cuguxonis pollitus. Pollitus. Is ingredientis, su principali est sempri s'arrescotu. Eia. E is atrus invecis? Farra, limoni, sali, tzafaranu, ous, edas. Poi un'erba biu inguni est salvia est? Custa est salvia chi srebit dopu po candu candu ddus cundeus, ddus fadeus cun ollu e salvia. Intzandus podeus incarrerai? E incarreraus. Ahiu. Mi segu prima is edas. Fais un'impastu. Ma spollitus ita bollit nai, spullincus? Esatto. Poita? Poita candu spaciat su pillu, po non nci scavullai nudda, iant inventau a fai is cuguxonis pollitus. Sena de sa pasta, nareus. Esatto. Chentze pillu. Culurgionis ddus faint in totu sa Sardigna prus o mancu, però aici spollitus fortzis. No, e poita non recuperant su su chi abarrat. O mancai s'arrecuperant in un'atra manera però. Esatto. Innoi ant scioberau aici. Chi no fiat nasciu custu home restaurant Ita iast essi fatu tui? Sempri ristoranti o nci as mai pentzau? No, ia ap'essi fatu sa sa mere 'e 'omu nel senso in su sensu ca ap'essi ia ap'essi coxinau feti po amigus chi benint a domu e po pobiddu miu e bastat. Imoi a passu passu dd'aciungeus is ous e sigheus a morigai. Però nareus sa coxina prus o mancu est iat essi stetia acetotu in sa vida tua, intzandus est una cosa chi prus o mancu cun s'home restaurant ses arrennescia a fai su chi mi praxit diaderus. Esattu. Bellu custu. Si. Seu fendi propriu su chi mi praxit a fai. Ses prexara. Meda. Mi mi intendu gratificada a fai in sa coxina ananti a is forreddus. E poi mancari praxit puru abarrai impari cun sa genti e a biri genti puru. Meda, meda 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 meda. Imoi trataus su limoni, sempri de sa mata nosta. Limoni ndi depit portai ca si depit intendi. Custu però fortzis est diversu de is culurgionis. Sa matza est sa stessa. Ah eia, totu aguali. Ddi mancat feti su pillu. Pagu pagu sali. Poi ddi poneus pagu pagu. E calincunu ingestu in pitzus de sa cosa chi fais, cruxis, birdi arrua non ti dd'at imparau? Custus O in su pani sceti? Ddu fatzu in su pani e in is parafritus. Ah, in is parafritus puru? Si, su pani candu si podit axedai e is parafritus candu si podint a su propriu axedai. Ma fiast contendi·mì puru ca candu fais is prangius e baddais puru. Certu, s'ingarreru a sa fini de 'onnia prangiu si fait, s'ingarrerat cun d'u ballu sardu e s'agabat cun d'u ballu sardu. Ah, beni meda. Nosu teneus u grandu sonadori. Eh, cussu femu narendi, bolemu arribbai a. De launeddas. Francu Melis. Francu Melis, Est unu de is ùrtimus, imoi ddi nau custa cosa, bollu biri chi est unu de is ùrtimus, fortzis s'ùrtimu, chi at imparau a sonai is launeddas a s'antiga propriu, giai ca seus chistionendi de arretzetas antigas, ita bollit nai ca issu andat a domu de su maistu suu, pigat su postali in Casteddu, nci calat de Tuili a Casteddu, de Casteddu pigat su postali e andat fintzas a Biddeputzi, poita su maistu tziu Arelu Procu fiat de ingunis, e issu depiat traballai in domu de su maistu, poita a s'antiga fiat diaici, e candu acabarat e candu acabarat sa giorronada, nareus, su maistu pagu pagu de cosa, poita is maistus antigus fiant diaici, pagu pagu de cosa de s'arti de sa musica si dda scoviat. E quindi at imparau aici? Si, Francu est aici, at imparau aici, ma immoi est unu de is, insoma, de is prus connotus, at fatu discus, at fatu unu sciacu mannu de cosas Francu. E immoi est issu chi imparat a is piciocheddus chi tenint gana de imparai a sonai is launeddas. E su ballu sardu ddu fais innoi aintru o in pratza? No, in pratza. Mancai benit u' pogheddu a mali, poita s'impedrau est u' pogheddu. E chini sonat? Benit Francu? A bortas benit Francu. Eia. Candu benint stranierus si ddu fadeus, si dd'ammostaus, ddu tzerriaus, sonat po custus po custus ospitis e poi sonat po nosu poita baddaus totus impari. Ndi fatzu prima unu deu poi ti fatzu provai a tui, 'olis provai? Seus prus o mancu est cumenti Cumenti is brugnolus, sceti ca ddu depis ghetai a sa farra, pagu pagu. E poi brugnolus funt durcis e custus invecis. Poi ti fais aici. Ah. Ddi 'onas una formixedda e ddus poneus aici. Dai prova tui ca poi andu 'eu. Funt manniteddus puru a sa fini. No, sa cullera. Cun sa cullera. Atundiddu in sa sa punta. Aici? E. E poi ci dd'acabus inguni in sa farra? Poi poi in sa in sa farra. Cun is manus? Eia. Donat una forma tipu polpetta. Tipu bomba? Tipu bombas. Moi ndi fadeus una pariga. Ma immoi funt giai prontus aici o? No, custus immoi cumenti acabu de de ddus fai, ddus poneus e depint, ddus poneus pagu pagu in frigoriferu, in modu de de s'afrimai, si depint afrimai, chi cussu poi candu buddint s'oberrint. Deu apu cotu is cuguxonis pullitus, funt prontus, tastaddus. Beni meda. Ddus as cundius cun sa salvia e poi funt propriu spollincus. E certu, si zerriant propriu cuguxonis pollitus. No ddus emu mai bius. E tastaus? Beh, prus pagu. Sciundiddu beni in s'ollu. E ita ndi nas? Fait pagu pagu su sa farra fait puru su su croxiteddu. Pagu pagu si. Est una bomba eh custu est a sa fini. Est sostanziosu. Cumpriu. Mi tastu un'aturu pagu pagu. Acabadi de papai. No est tropu. Nci iat a bolli unu tzicheddu de binu però, mancai immoi si ddu bufaus, ca depeus salurai. Andat beni. Manuela, eus coxinau, eus fatu contus, immoi si depeus salurai poita ca si depeus biri a sa s'urtimu puntada de Arretzetas Antigas, dda serraus cun sempri cun is arretzetas antigas de Tuili. No si dda perdais, m'arrecumandu.